Assalamu alaikum báiyain, onorá keén asó? Acá gorí onorá bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Onorá añár bídiyo gom lage dé ítara saá de, gom nalage dé ítara uottú, uor mikká tulí dibou. Buijjó né báiyain? Añí honikká ducmon noó, onorá añár honikká ducmon noó. Mogor añár zuún odiyós asó, añí onoráre ekkán hotá hoitó sai. Uggúa manúic WhatsApp or mazé añár sóbi ekkánor mane ikká de ikká daidduá mari di, tarfore ARSA buli hoiyóre guruf uggúar mazé aplod gorí di. Buijjó né? Fottí guruf or mazé zudi ARSA zudi leká táke, bekkún tohón ARSA noó. Toi ze báiye tuilló, añí tuáñre ekkán hotá hoói. Tuáñttú zudi ducmoni táke, añálla personally contact goró. Ar íbaré añí call diyí mottor, call receive nógoré, data wá bondó gorí félaiye. Buijjó né báiyain? Nombor eçé solodde deikkó toi ya, lombor yóggo ya. Toi endilla goillé ó bái, keén gorá foribó onorá hoó na? Ki gorá foribó?